Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV nagokwanire naende ande onsi asore karibu sana ase emesa y'amaiya korwa Ensoko ensa eyemo ase rituko iga ri'esabato obotuko bw'emerongo ebere na gatano Omotienyi noyo gatano na kabere omwaka noigwechiri bobere merongo ebere na isano nemo inche nkorokwa Clinton Ondigi ase ribaga ri'etimu engima egonkonya korwa ase estudio ya kabere koragwa na Felistus Kabendi na Kelvin Mogoi togosabera okaranso ikobe naintwe korwa bono goika omwerio. Emesa emayia korwa ensoko ensa eyemo achakire bono. Karibu sana. Bono obotuko bwa rero mwanche omorigereria togochaka noroboti rokobwatia omo oyo kabere omowaziri bw'oborendi bwa ime naboigo omokonyi bw'ekiama kia gesiasa gia Jubilee nigo bono Fred Matiang'i gokwana ase ekani omoyega oyomo bw'ekanisa one kiwa rituko ria rero ensemo ya Nairobi iga iga nigo airire chinkwana chiaye na komochia omowaziri Aden Duale oyio onyara koba gakobwatoka chinkwana chiaye amatuko a bwango iga agochecheria egesaku kia Abaikoyo nigo bono atebire chinkwana buna echio nachirachie koenekia okobaga abananchi Ase aboririe eserekari koira egetambo keria gi'okoenekia abarai nkorwa bare chinkwana chingiya. Chingaki echio nigo bono amochirie okobora kw'oborendi ase ense ya Kenya ande mono ase bosa ase atebire nigo ababegu babeire bakoenekia koa abananchi chingaki chinkong'u kwegendereria ase atebire abananchi bacha amo basiire ensemo eria okoamerera eserekari ase obochori obonene bori bosio omwaka ogocha. We have seen some things that are very interesting recently. I saw a cabinet minister talking about uh, Kikuyus in the wake of the Olkalau elections and using language I can't even repeat, especially when I'm in church, in reference to a community in the country. Lakini unajua Biblia pia inatumia haya maneno. Si unasoma story ya wale wasichana watano wa wise na wengine watano walikuwa wajinga. Hao watano walikuwa wajinga ni kama huyo waziri. Kwa hivyo hata Biblia inasema unaweza kutumia hilo jina hapa. Very foolish, you know, because the leaders don't profile communities. We have to act courageously and firmly on these matters. You can't tell me that with the security capability we have, people are moving around the streets of this country with rungus and pangas and arrows and so on and so forth, and threatening people, disturbing meetings, stoning people. Those uh, silly things should come to an end. And, and we have a government in place. We are not a country without a government. We are not a banana republic. We have a government in place, a government that is legitimately in office. We all respect the government. Act decisively, Mr. President, and firmly, and ensure that these things are sorted out. And then when people do these things, whether they are your friends, whether they are in your government, sort them out. The law is, uh, is, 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 is there for all of us. That's what is supposed to happen. In, in my view, and uh, one of you was asking me what I would do. This thing wouldn't happen if I was president. I mean, uh, you, you would never ever talk about this thing if I was in charge. Never. How? How can I cannot be commander in chief of a country where people carry rungus around and beat others. I will not. It will not work. Simple. And anyway, if you want a solution to those issues, I think I am that solution. Thank you. Gosika bosio omwancho omorigereria chingaki abarai ao ao bagenderete gwesokia na korigia ebirogo bi'oborai, nigo bono omorai bw'abasae korwa ase ensemo y'ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii naboigo ore neganga y'okorigia ekerogo ki'obojumbe ase ebunge eyio Darius Mosoti omanyekaine buna embura embe nigo aesokirie na koboria abanchari koenekia ngochora bare abarai abo bakobaika ang'e na korenta amagenderero. Baminto ba Bonchari, igo nare kobasaba nkobatebia ng'a komoranche mokabwata echansi eyemo ya tarehe kumi omotienyi anane omwaka onde, y'okorestore amasikani na dignity ye constituency yaito y'Omonchari. Ekiagera motakoreti bo, ababeku nkorwa bare chikona chinde chionsi pi chia isiko, bachiche igaa, batake over abanchari mobwate eteiri morere emiaka yonsi amina. Naki nare kobasaba ng'a inche buna embura, Natenenire botambe kobwatia egetabu gia Deuteronomy chapter 28. verse 15, 17, egoteba ng'a ekero mogochora abarai baino, chora abanto korwa ensemo yaino nabwo bamanyete emechando yaino. Naende kobasaba ng'a abanto baminto komoranche mombwate si botambe natenenire amo nainwe egetii eke giaitierio, ase abanto bonsi bare abakoboria obojumbe, na abande bare Nairobi, na abande bare Amerika. Onye omonto nare otenene nainwe amatuko amange, otana komisiga ekero mobwate emechando na embura, namaene gose noborimo? Yes, naki nkobasaba ng'a abanto baminto, mombwate okoboko, montigere ense, egere ndusie econstituency eye y'obosooku. Chiconstituency chinde igo chibwate abamura bakominyoka batari komogia, abatindi. Bagosumora ebinto korwa eserekari enene barete ase chiconstituency chiabo. Nare kobasaba ng'a ege etagete ecompetition enene, nainwe motome omonto oranyare gotwara uwezo eyio, egere arusie ebinto aria Nairobi, arete iga iga, boncharie emese buna chiconstituency chinde chimesete. Ere bobe gose ere buya? Mwanchira nde tobwaterane amo togende esabari eyio? Mbuya mono tiga Nyasae abasesenie, Omonene bw'amang'ana. Togosika bosio omwancho omorigereria abarai abwo babwate eganga yokoraa ecounty ya Nyamira nigo bono egati yabo Engineer James Kimoni na egati yabande ase oboamo bamochire oborai bwe county ya Nyamira ande mono igoro yobotumeki bwe chibesa bagokwana abwo rituko rigoro ase amatanga aenegetigwe ime ya Gianchore eward ya Bogichore bunge West Mugirango nigo bono ekero ekio basabire omorembe obekwe ase ecounty eyio. Ngoteba Nkobonire chikura goetera enyomba ya Jubilee, tari ero nacha, lakini nataka kuomba hivi, wale wote wanataka uongozi tuweke amani, tuheshimiane, tusibebe vijana wetu kupi, kutupa maneno kwa mikutano. Igo tobeke obomo, ntotwara binto biokona korwania abarai bande, buna koirana chitendi nyuma gokwana ebinto ebing'ao. Egento kende ngoteba, Wacha tupatie viongozi wale wako wafanye kazi wamalize term yao, lakini kwa ugavana mumeona Nyamira vile imeenda, haiendi sawa. Egento kero ororo like now tumeona kiongozi wetu tena ameitwa kwa senate. Tuombee ule kiongozi akipata nafasi, akipona afike pale kwa senate to account the way our resources have been utilized during this development year. Kwa hivyo sisemi mengi, amange ntokwane, ekemoni ngeche ng'ora, abwo bagokwana tiga bono gokwana, omwana tiga mbori iga abagusi baminto. Omoigwa ngotindeka are omonto ka? Omwana onka nere ogotindeka omonto ka? Omwana nka momoroche nkemoni. Mbuya mono. Togosika bosio ase oroboti rwonde omwanchi omorigereria, omoseneta bwe ekaunti ya Nyamira, Mweshimiwa Okong'o Mogeni, nigo asabeire egesaku kia omogusii kobwatesia omosike Doctor Fred Matiang'i ase eganga yaye yokorigia ekerogo kioborai bwense. Kagokwana korwa ase ekanisa ya Keginga egotoka ime ya Nyansiongo ebunge ya Borabu, nigo bono Okong'o aboririe abaibori naboigo abarai baria bare ase eserekari koenana ebinto Buna biria biaenanetwe ase ensemo y'ebunge ya Olkalau chingaki chi'obochori oboke bwaenekigwe ase amatuko amake aetire, nigo aira ribaga erio boigo na koboria abanainchi igoro y'amagenderero akoenekigwa nomogavana bw'ekaunti ya Nyamira. Tatorandiri, omanyete gwata ng'a take a step. Naende kwamanya gotoa example ki omosubati oria, oria osogete agekumba agasibia Yeso mpaka akamoa amaguta aria amaya. Egento koigwa akobamonyerera ng'a Nonya namang'ana aria siasa motwa, ekero mwanyorire omwana oino asogete nere akorigia ekerogo, pastor iga are kobatebia ng'a suka motwe, mosibi, mwaake amaguta, moririe isiko chiararia? Gose bono motegerere? Eh, gose nabo ere igo? Kera ase nkonya gotebia abanto ba South Mugirango na baminto, egento eke konyora nasugumire, twaisire konyora eticket ya United Opposition, inwe mokonya gotong'usa gochia magega korwa South Mugirango, motagwancha tojoini toe matiang'i eticket eye ere gento ki? Abagusii mwanchane na egento ki? Abakristo ntore amo abwo? Tiga rero buna twarandigwe ebasi etari ya bosa, igo Yeso natome Omoika, komokorera gochia South Mugirango teba ng'a ntwaende borobwo, Embeo mbuya ekogusa, bono tiga toirane amo, tosibie omwana oria, toire egento eke. Gose bono gaki? Abaminto tobe abanto abang'aini. Estandard yabo egetwa aria Oloikalau. Omonto ogocha iga igo otomire na William Ruto ore omochumbe. Moche koegwa egento eke omo na nagoteba ng'a igo okoegwa ebesa yoka. Estandard ye eserekari eproject ya Ruto okoegwa egasi, moigwete abang'ina? Okoegwa emattress, Kwabekerwa ebikoroto, kwasibwa nekerebi, kwamanya korwa nebe, kwani oroikara tari abanto buna intwe. Igo omotete ng'a omonto ore ase Ruto aiche iga atotebie ng'a oroikara nabo bakorusia chigasi intwe tonya gwe. Togosika bosio omwancho omorigereria ase oroboti ronde, oyokabeire omonogeri bw'eserekari, Isaac Mwaura, orure eabisi yaye, magega yogokora egasi ase eabisi eyio ase egeka ki'emiaka ebere na emetienyi kianda na amatuko ikomi na atano na abere. Ase egeikaro gie chinsa isano nemo, ekio mono giakorekana rituko riakorekanete rituko ria Ijuma, Daktari Mwaura nigo bono aomeranete nabakori egasi emeremo korwa ase ebituo bitano ne bitano na bitato korwa ase chiabisi isano nemo, erio koenekia buna nkomoakera bare mbuya mono ase egasi abeire kagokora amo na kobwaterana nabarari goikerania emeroberio ao ao. Morikito Deborah Mwenesi noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Ase oboraai bwaye Isaac Mwaura, obokoreri bwaye mbwaenegetigwe korwa eobisi enke goikera eobisi y'abakori egasi emerongo etano etato, eyio araete ase egeka ki'emiaka ebere, emetienyi kianda, na amatuko ikomi na atano abere, erio korenta obonchoreria ase eobisi y'omonogeri bw'eserekari. Nigo boigo achagetie chinchera emerongo etato na etato chi'ogokwana n'Abakenya goetera etivi, eredio amo ne chingazeti. Boigo nigo achagetie chiprogram ao ao chi'ogokwana n'Abakenya egati yabo Nsema na Sports, Bonga na Gava, Government of Kenya Today na Weekly Government Bulletin, abwo gegokora ebiikaro chimia ibere na merongo etano ebere na ene, na abararia ase emeroberio y'eserekari. Tofauti. Kwangu mimi nimewahi kutumika katika nyanja tofauti. Niliwahi kuwa mwanabodi wa halmashauri ya kwanza ya kitaifa kuhusu watu wenye ulemavu nikiwa tu kijana mdogo wa miaka 22. Baada ya hapo nilitumika katika mashirika yasiyo ya kiserikali humu nchini na hata anga za Afrika na, kia, na, na kimataifa. Kagokwana nabakori egasi, Mwaura nigo ateba buna ayio onsi nigo aikeranete kobwatekana na okobwaterana, ogwetoma, amo na obomo bw'etimu engima. Nigo boigo abasegetete kogenderera gotwara obomo, obwoge ne chinkwana chi'ekeene koenekia obokoreri obuya ase Omokenya. So what I can say is, folks, the team that you've nurtured, this is a seed that you had planted in them, and you've watered, and it has sprouted. Daktari Mwaura nigo arwe obisi kobwatekana na ogochorwa koba omoteneneri bw'abarema ase obisi y'omorai bw'ense. Orire eira y'okogenderera koyekorera ense ya Kenya ase okoerwa abwo ase atiga amagega chinchera chi'okoenekia yabarengete Abakenya kobaikera are ase enchera y'oboikeranu. Nimeteuliwa kama mkuu wa afisi ya anuwai ujumuishaji na haki za watu wenye ulemavu. Anuwai, ujumuishaji na haki za watu wenye ulemavu. Anuwai, I want to say asanteni sana. Mungu awabariki na muendelee kuzidi kumtumikia yeye na jamhuri hii ya taifa la Kenya. Koriboteri egetaseni gi'ensoko erieta riane Debora Mwenesi. Togosika bosia ase oroboti ronde omwancho omorigereria egemi ya Linda Mwananchi nigo rituko ria rero yaenekia etaro yabo ya bene ase chinsemo ao orogongo rwa Western Kenya ase bachakire ase ekaunti ya Trans Nzoia bakorogwa na omoseneta bwa ekaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na egati abarai bande nigo bagendereire emeroberio yabo yokomochia eserekari ase ogotaekerania obokoreri bore obuya nabo igo koboria abananchi koerikia koba bakichikura ase obonge rigo chikobasira barenta amaonchoreria ase eserekari ase obochori obonene bori bosio omwaka ogocha. Mimi nataka kuambia hivi 2027 tutashikana mundu hu mundu, ana kwa ana, bega kwa bega, na turudishe Kasongo wapi? Kabila zote zitashikana, kwa sababu shida ya Mluya ndio shida ya Mkikuyu, shida ya Mkamba ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkalenjin ndio shida ya Mtaita. Shida zetu ni moja, na shida yetu ni gharama ya maisha iliyo wapi? Shida yetu ni corruption. Shida yetu ni gharama ya maisha. Shida yetu ni hizi mahindi zetu zenye haziwezi iva kwenye shambani, na tunasema ya kwamba 2027 kura itapigwa. Piga kura, kisha twende State House. Hatutangoja kura isabiwe, tutangoja isabiwe tukiwa State House. Western haswa Hapa Kakamega tuliko Moi's Bridge, we are Kenya ndogo, makabila yetu yote iko hapa, na kwa hivyo sisi Western imepitwa na siasa ya ukabila. Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa SHA umefeli, mpangilio wa masomo zote alianzisha zimekwama. Je, tunaweza fata mtu kama huyo? Sifuna oye! Sifuna oye! Ujao tunaenda State House. Wangapi wamekubali tunaenda State House? Na msitoke kwa polling station mpaka tumalize kupiga kura. Hakuna kwenda kotini baada ya kupiga kura, ni State House. Wangapi wamekubali tuende State House? Na mimi msiogope, mimi ndio dawa ya fujo, mimi ndio dawa ya fujo. Jamaa juzi ameanza kupishana na mimi mambo ya kuku, kati ya Waluya na huyo ndugu yako Ruto. Nani anajua mambo ya kuku? Nataka nipatiwe kuku ya matunda leo. Kuna kuku hapa? Simumbe ngoko naye ilo mtu rere ngoko yeyo. Haya matunda niletee kuku nisipewe. Mwancho morigereria abwo no toika omoerio ase ensemo iga entang'ani tosikare tokoira omotimo kwa omokega ase estudio ya kabere korende naende ase ensemo ya kabere ase ika getari egetambe togenderere gosanga amange. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Korwa iga iga ase amagacho y'ebunge enene amo neria Senate, omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, ntobe togokoretera amang'ana amayia buna rende togwateka korwa iga iga emiyobo gatagati bw'omochi o Nairobi igoika iga bosore. Inche nkorokwa Daniel Omwaga, neye n'Esoko TV, oboroso bw'omogusii. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amang'ana amaya nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane, Linet Nyambane. Ekero endwari yakoibire chinguru kera rituko nesegi, ekero gwaikire ensinyo ogosemeria nkoro, Gwalfit Health Center nintwe omoerio bw'omochando. Erieta riane Doctor Kena Moses, inche omonyagitari nachagetie enyagitari eye ya Walfit. Enyagitari eye ya Walfit yachagete 2005 ase omochie o Karatina. Ase enyagitari yaito ya Walfit nere enyagitari entang'ani ase East Africa engima ase togokora egento gekorokwa ng'a blending of medicine. Yaani iga ase enyagitari yaito ya Walfit itogotumia chinchera isato yokogwenia amarwaire. Twatumia enchera eye ya kawaida tokoroka ng'a conventional medicine, twatumia nutritional medicine, naende twatumia egento gekorokwa ng'a international herbal medicine. Ase enyagitari eye yaito, itogo make sure ng'a twakorire diagnosis, twamanyire emechando yabo obwate, gwetera enchera ya professional laboratory testing, twamanya gokwama riogo. Onye kwaborigwe omorembe ne chindwari chinkong'u buna oborwaire bw'esukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati y'amange, toba nobwoba. Tonyore ase amagacho a Leisa Plaza, eyio konyemanyekanete buna Uhuru Plaza, third floor, room number 307, ang'e n'echiro ya Marigiti, omochie o Bosongo, gose toakere esimi ase namba 0722245763. Daktari iga akorwaria amarwaire aria are complicated, abarwaire abagocha abarwarete mono. Ekero bachire iga iga igoro bairwe amariogo, omorwaire akoenda okore amatuko atato, lakini ekero bakoirana riria gwacha korora daktari eria kabere, eria gatato, bokonyora babwenete. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria karibu sana naende ase ensemo iga ya kabere togenderere gwesemia amange togosuka bosio ase orobo tore kobwatia egati y'abarai korwa ase ensemo eria y'okoa okoboka eserekari ya Kenya Kwanza Nigo baesokirie na komochia Omweshimiwa Edwin Sifuna na abarai bande ase egati y'ensemo eria Linda Mwananchi ase chinkwana chiabo ase okogenderera komochia emeroberio y'eserekari. Eye nigo egocha magega y'omoseneta bw'ecounty ya Nairobi Edwin Sifuna korwa chinkwana buna nigo emoroberio bw'obagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense otari komokonya omwananchi. Of kuku. So this country is in a positive trajectory. Hasemi sera, sera yake ni kusema mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna. Ukimwambia uko na mpango gani kwa mambo ya health, anasema mimi ni Sifuna. Ukamwambia utafanya kwa mambo ya barabara, mimi ni Sifuna. Kama hiyo ni akili yako yote bwana Sifuna, yenye uko nayo yote, I don't know how you will compete with a president of the level of William Ruto mwenye amebadilisha taifa hii. Sisi kama Wakenya 40, over 40 communities tutapigia William Samoei Ruto two term by over 10 million votes. Sehemu hii ya Rift Valley tuko na over 27% of the votes. I'm saying two term is a reality kwa sababu ya barabara, sababu ya ujenzi wa nyumba, kwa sababu ya nafasi ya kazi ya watoto wetu. Togosika gose omwancho omorigereria ase oroboti ronde, omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Professor Kithure Kindiki gokwana ase ensemo ya Meru rituko ria rero nigo bono aboririe abananchi b'ensemo eyio kwenekia buna nkobwatesia bare eserekari erabisi bono ase atebire buna orogongo rwa Mount Kenya rwabegete okoboko ase ensemo enene kwenekia eserekari ya bono ngosoere abisi. Nigo atebire bono nigo agotugutera are chinkwana chi'egati y'abarai bande abwo bakore okoboria buna abamenyi korwa ase ensemo eyio banyare koba bakorwa ase eserekari ya bono. Hii serikali ambaye sasa tuko tulitafuta watu wa sehemu hii, tulikuwa watafutaji wakubwa wa hii serikali, na ndio mimi nikaongea hapo awali nikasema hatuwezi kutoka katika serikali ambayo tumetafuta, kwa sababu tukitoka wengine watakuja, alafu wanakula jasho yetu. Ndio nang'ang'ana nikiwa pale kwa hii serikali, siwezi ondoka, ninang'ang'ana nikiwa pale kwa sababu tukitoka watu wengine watakula jasho yangu na jasho yako. Tulipiga kura, hatukupiga kura? Itwaringire kura ntubetu? Thirikari ni yetu kana ti yetu? Thirikari ni yetu kana ti yetu? Kwa hivyo hii ni serikali yetu, na mimi nimesema liwe liwalo, mvua jua, mimi siwezi kushoto kulia. Hii serikali tuliitafuta kwa jasho na bidii, tutang'ang'ana hapo, tulinde hii serikali na tutetee maslahi yetu tukiwa hii serikali, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na mimi niseme hivi, kwa sababu nimesema sisi ni jamii moja. Serikali haiwezi kuwa mzuri wakati deputy president anatoka hapa pande hii, alafu inakuwa mbaya deputy president akitoka pande ingine. The same government cannot be bad ati deputy president ametoka hapa inakuwa nzuri, akitoka hapa hapa tu anakuwa mbaya. Is that possible? Hapana, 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 hapana. Kana Meru natabukuga Meru bugwetanira nani bukugwatanira nani ya Meru eh? Kwa hivyo hii serikali muwache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki. Gosika bosio omwancho omorigereria omorai bw'ekiama kia gesiasa gia DCP, naboigo oyo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua, nigo bono amochire chinkwana chi'omowaziri bw'oborendi bwa ime ense Kipchumba Murkomen, achiaruete buna nigo omosike Gachagua abeire kagosira ekiombe ekio kia Mungiki gekorenta chiburaburu naboigo gocherera abananchi na koboria omorembe ase orongo rwa Mount Kenya. Ase omosike Gachagua atebire Kindiki nigo bono gose nigo atebire bono Murkomen nigo abwenerete kobeka emeroberio y'okobaenekeria abarai naboigo abananchi noboonchoreria bwabo korwa ase ensemo ya Mount Kenya oborendi. Watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba, ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali pale Olokalao, tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga wakapiga wahuni wakawatorosha. Vijana walijipanga waka polisi ulituma wakafukuzwa, ndio sasa unalia ati polisi watapigwa. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa mlimani, kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya mlima Kenya. Na nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubandika sisi majina, ati unasema hii Wakikuyu ni Mungiki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu, na hao si Mungiki na hao si wahuni, hao hapana watu criminals. These are our young people who have taken a firm stand to protect their community, to protect their leaders, to protect their churches, to protect their women, to protect what the community believes in. Vijana mpo, mtalinda mikutano, mtalinda makanisa yetu, mtalinda viongozi wetu, mtalinda biashara zetu. Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Olokalao tuliwanyorosha hatu kunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wa mama, na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G, oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Togosika gose omwancho omorigereria maiga ya omowaziri otendete obochenu Aden Duale korwa chinkwana chiarorokana gochecheria abamenyi korwa ase ensemo ya Mount Kenya nigo abarai abagendete goesokia na kogikeria chinkwana echio oyo bwango oyo na omorai bwa ekiama gia PLP Martha Karua oyio otebire nigo ere buya abarai banyare koba bakorenda chimeme chiabo ase chinkwana bakorwa echi chirarorokane gosegeta abananchi naende mono ekero ense ya Kenya erochie koyarigania bosio bwa obochori obonene obwaorokirie riberera ritindi ria gesiasa. Appeal to the young people in this country. Do not agree to be misused, to go and fight proxy wars. We do not have to fight to do our politics. Everybody has their vote in their pocket. I cannot raid your pocket to get your vote. I can only persuade you so that tomorrow when elections are called, you give me your vote. Let us adopt peaceful campaigns and let the government of the day stop abusing our resources to campaign for itself, stop employing violence to stop the growth of the number of Kenyans who want the government out. If there is something that CS Duale said which doesn't make sense, I am not going to amplify it. Manche omorigereria omorai bw'ense ya Kenya William Ruto nigo amochire gati y'abaamereri baye ase okomochia emeroberi egendererete y'eserekari ase eyio barire eira y'ogochia koyerusia oronyo bakoira oborai ase obochore obonene bore bosio omwaka ogocha. Kagokwana korwa ase enyomba enene y'oborai iga ase omochie o Nairobi chingaki aomerana nababwatani korwa ase esecta y'obochenu, Omosike Ruto nigo atebire omoroberio omoyia bw'okobwatoka obokonyi bw'oboene korwa ase eserekari ocha nigo ogendererete korikia abakenya abange na nigo ogendererete koenekia emeroberio ase chinsemo ao ao. That the government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage. Each and every one of you will be covered under Social Health Insurance Fund is going to cover each one of you. Na namwambia Waziri Aden Duale, tayari tuko na pesa ya kulipia hawa community health promoters shilingi milioni 390 kila mmoja wao. Nauliza hiyo pe, hiyo pesa sasa ipelekwe kule kwa SHA, na mimi nataka nimshukuru gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja, kwa sababu tumekubaliana hii safari itakuwa partnership kati ya national government na county government. Wale wanajaribu kushindana na mimi wanasema watakuja kufutilia mbali mambo ya SHA warudishe ile ya NHIF. Mimi nawauliza jameni, those people, those people who are telling us we go back to a system that was not working are a very risk, a very risky lot for our nation. In fact, they pose an existential threat to our nation. Those people. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee na SHA? Mwanche omorigereria abwo notogoika omoerio ase emesa emaye korwa ensoko ensa eyemo chidaeka emerongo etato na ibere chiabutukire korende chinsa chikoraga isato naende nchikore na gaiga tosanga ase enchera y'oboikeranu morikito Enock Gichana akomanya ng'a omoiga noenekigwa bw'okogenda omotimoko kw'omorandia Francis Ondieki o bw'ekanisa ya Baptist Convention of Kenya omoiga oyio okorekana ase egetii gia Kegati Ebunge ya Nyaribari Church ase ekaunti ya Kisii nachie gotomanyia ase enchera y'oboikeranu gekoraga chinsa isato. Omorikito Vincent Monda korwa ase ekaunti ya Nyamira nere agotomanyia buna abanyakenyorogo abanyakerogo gosaba gosirwa neserekari ase ensemo ya chinche. Inyora omwancho omorigereria egekore nkianegetigwe ase abanto bane obotuko bogokiera rero banyarete koba bakobwateranigwa ase engoro eyemo bare korema riraba rikanyoka rikabatuba bane bagasiria amagima abo. Nigo bono abanyakenyoro korwa ase ensemo eyio ye chinche egotoka ase ebunge ya Borabu ecounty ya Nyamira baboririe eserekari enyare koba gekobasira nchi gokomanya ase enchera y'oboikeranu chinsa isato. Naboigo Murigiti Apolinari Sakama agoteba ng'a abarandi bagikeirie ebikore bi'obosagani ase chikanisa. Inyora omwancho omorigereria riberera ria gesiasa rigendererete ase chingaki echi iga Twarora abarai ao ao bagosaganwa ase emeyega ye chikanisa, nigo abarandi korwa ase orongo rwa Gusii banyare koba bakogeikeria ebikora ebio na gosaba eserekari ebeke omoroberio bw'okwenekia omorembe naboigo kwenekia ense nkogenderere nobotoereru bosio bw'obochori obonene. Inche nkorokwa Clinton Ondigi ase ribaga riaye Kelvin Mogoi na Felistus Kabendi togokogenderera ogenderere gotwara oborigereria obuya bw'emeroberio egendererete ase embeo, twaumerane ase embeo gekoroga chinsa isato.